Anim pakahuraw na mga bagrat sa ng bagrat tigdi sa tabako. Tayo na lamang mga nakakapamaraos parehosip. Ang urong maong pirming estudyante suspended na klase. Kaya ang pala na kunigdiyo sa deket na mabakal akong panira sa tindahan. Ang madampogo na naman bagade. Huwag na bakal ko magahuni bagang labuyo na Lucky May. On the wings of love na powder panlaba. Diretso ko na manuluto ni tagruto man sa ko yung mga bulate. Kanakalakaga na sa tubig din ako na sa noodles. Aw sinabay ko na mga suseso ning. Huni na tabi mga tugang asa kuyang pangudtuan may tuyo, may lada, may Lucky May. May nag-challenge sa kuya, silly challenge da kay huya no. Aw bikulana ini madiday man ni maurong sa mga lada naan. Siyempre mahigo po na kitang sabaw. Aw spicy pala ning labuyo na flavor na inade. Aw ganing kombinasyon na tulo. Lucky May, lada, buda, tuyo. Kung lalo na huya na tuda na sa nang urang tigdi sa tabako. Aw maurag man ay partner tigdi bagasog. Tinapa aday. Aw gar malilingwan mo kaan makakadita aday. Tadakulong ka na makakaon mo. Aw pero day mo pag urual dawon tapag kakayute ay kamang kaan. Ang kidney mo mang kadang madidipisilan. Aw mga twice a week aday pwede naan. Aw makantidad na mabagawin ng presyon ka mga tuyo. Buda tinapa aday. Kabos-gabos saban sa naturang marahal. Ika na sa nabaga ang bakong mahal. Aw uro at yan kay di maura na naman panigurado. Aw pag Nobyembre, Disyembre baga talagang tag-urana na day. Aw maris na sa may mga piday. Tamay kakungkusan pirmi pag iglilipot. Aw mauri na naman ka ng mga single tas hindi piglilipot. Aw kung piglipot ka magbahal kang Lucky May. Buda lagan mong lada. Paingurag na lada inda ko na sa nakan kung liliputon ka pa. Aw sabi sa barita nagmahal na mo dapat ang lada aday. Maray kay ni magtanom-tanom na ka mo nyan tanganing day ka mo maapikton kang paglangko ka mga presyo. Taining lada na iniyo. Kinuhaan ko man sa dyan sa higod. Huwag kang kakangas pa kung madihuyan na sulas na lada. Aw maray tamay tanom aday. Kaya dapat puunan mo nang ngunyan magtanom-tanom. Mga madibo na pa di man sa natabi sa masunod naman. Thank you for watching.